Mata upe ono, ua o ai atu le atua ia te ilatou, ona o amio ese ese. Ina whaalongo mai ia i le mea o loo fetalai mai ai Jehova. Tu ia ilunga, ina fina ua tu ia ilu mau maunga. Ia whaalongo fo i maunga iti lo leo. O tau maunga e, whaalongo mai ia i le fina unga Jehova. O tau whaavae tu mau fo i o le lalolangi. A wawa ia Jehova le fina unga malona nuu. E fe fina wai o ia ma Israelu. Lo unu ue. Sea ea sa umea ua au whaia i ante oe. Ua au whati ngā i ante oe ini a. I nā momoli i o au. A wana au wha e mai i ante oe ai le nuo ai kupito. Ma au wha ola i ante oe ai le mesa no fopolo ngai. Na au awina fo i au luma Mose, ma Arona, ma Miriama. Lo unu ue. Ina e mana tua ia le mesa filifilia e palako le tupo mo api. Ma le mesa atali atuai i ate ia e pala amo le atali o peoro. Ia e mana tua i mea na whaia e afua i setima. E o i kirikala. Ina ia e iloa le angale le o Jehova. O te alu atu mani a i lumo Jehova. O te ifo atu mani a i le atua maualunga. O te alu atu ea i ona luma ma taulanga mu. Ma tamai povi e tasi lo lantou tausanga. E fia ea Jehova i afe o mamo e poa. Ma mano a lia o tafe sua uu. O te tuina atu ea la ulu matua e sui a ilo usoli tu la fono. O la ufana uto tino e sui a ile anga sala lo uanganga. Sole. Ua faali atu e ia ia te oe le mea lelei. Se a fo i se mea fina ngalo a Jehova ia te oe. Pe a leo ia mea. Ia fai le a miotonu. Ia nau i le alofa. Ma ia feo a i malo watua. Ma le loto fa maulalo. O loo alanga le si ufofongo Jehova i le a ai. O le ua poto i loe ia lo suafa. Ia utou whaalongo i le sasa ma le ua pule mai ai. O loo iai pea ea, i le fale o le tangata amio le anga o le whaaputu ngā oloa. E maua i le amio le anga. Ma le efa wha ai mango e inosia. O te amio sa o ea, a o loo iai fua wha tau wha le tau. Ma le tanga o loo iai maa wha ai mango. Ua tutumu o na tangata mau oa i le whaasawa. Ua tala pepelo fo i latou o e mawai. O latou laulau whaiva fo i o latou ngutu ua wha ole ia. Ole nei fo i. O te tai ante oe tupu ai lo mai. O te whatafuna ina oe ona o auanga sala. E te ai e le ma o nai. O lofia ai e ante oe lea. E te tua au mea. Ai le whasau ina ai. O mea fo iwa e whasau ina. O te tuina atu ai i le pelu. E te lulu saito, a e te le sele ina. E te soli olive, a e te le u oe i le sua u. A toa ma le sua vine, a e te le inu i le waina. A wa ua tausi usi sau ni ngā o Mary. Ma mea uma ua whaia e le a ingo a apo. Wa utau sava vali fo ia lātou pule. Ina ia au whaatafuna ina ai oe. Ma ia whai ma mea ui sa ai, e o mauai. Tau te tau ave fo i le luma o lo unuu.